Un ange féminin en tenue de combat sème des fleurs de sang sur les champs de bataille. Comme un démon brûlé par les feux du sabbat, elle brise les corps et fouille les entrailles. Sa rage monstrueuse accentue sa beauté. Sur sa peau lisse et pure au charme blanc du cygne, des pitons somptueux gonflés de vanité lui sifflent qu'elle est belle et que nul n'en est digne. Alors son bras vengeur, sans le moindre remords, lève haut son épée et tranche plus de têtes. Dans son dos se déploient les ailes de la mort. Elle est l'incarnation des angoisses secrètes. Souvent elle s'attarde au milieu des charniers pour respirer l'odeur de la chair moribonde, s'enivrer du plaisir des oiseaux carnassiers et goûter l'absolu de cette fin du monde. Chaque guerre menée est un pas vers l'enfer, car la haine, toujours, prend son âme pour cible. Sur ses lèvres de soie aux silences amers se relaient les saisons de son cœur invincible. Tout homme qui la voit n'est déjà plus vivant. La monture spectrale à la robe de neige qui l'amène au trépas file comme le vent, pour ne pas qu'en chemin l'amour la prenne au piège. Christabel craint parfois, quand l'heure est au repos, de laisser naître en elle une ivresse de femme. Puis ce rêve s'éteint comme flambe un drapeau, et la passion s'écrie au tranchant de sa lame. Loin d'ici, il y a d'autres morts à aimer, d'autres ruisseaux d'argent où verser sa colère, d'autres puits où jeter les peuples décimés, d'autres cieux où flamboie son étoile polaire. Derrière elle, plus rien n'osera refleurir. Elle est peur et chaos, destruction et démence. Et moi, l'éternité qui aime à en mourir, en ce siècle brisé, les fruits de l'existence, je l'aide à accomplir sa sinistre mission. Sur son corps merveilleux, le temps n'a pas d'emprise, car il n'est à vos yeux qu'une sombre illusion qui rend le mal plus tendre et les journées moins grises. Bientôt la nuit d'hiver étendra sa froideur sur les villes damnées de l'époque moderne. Les esclaves humains, rongés par la noirceur, comme aux rives du Styx s'éteignent les lanternes, enfin disparaîtront, emportant avec eux leur lot d'hypocrisie, d'idéaux misérables, d'amours artificiels et de désirs hideux, jusqu'à ce que l'oubli les recouvre de sable. C'est au premier frisson de cet âge nouveau que l'Amazone ira, les bras chargés de roses, déposer des bougies aux portes des caveaux pour compter les esprits dont sa grandeur dispose. La brume engloutira les foudres de l'été, ses rayons indécents et ses terribles flammes, pendant que les flocons avides de clarté mêleront leurs cristaux aux cendres de leurs âmes. Et dans les profondeurs de l'immense forêt, escortée par un loup aux babines sanglantes, Christabel écrira au livre des secrets la douce poésie de l'aube renaissante.